Aman dusun. Aduh. Ya, banyak nyamuk ya. Kau. Huh. Ai, dak aman dusun. Nah. Ih, kencang. Ngapo budak rame-rame itu ni? Hoi, Kak. Nak kemano, Kak? Yo, nak nyari kabar. Nyari anak Bius hilang. Bius. Yo. Cuma, itu kan tekelih. Ah, biaso bae, aku kan baru jago tidur. Ah. Tidur bae, rai, bae, rai ngantuk terus. Mak mano sih, nak nyari kemano pulo? Aku. Nah, nah. Ngapo itu? Cak, ado suaro Pak Ustaz ngundang kito. Di mano? Dengar mu bae. Katik-katik ya. Lis. Dak tau. Baik, nah, kito nyari anak Ius itu ni hilang. Noh, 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 noh. Diam. Diam, diam. Denger apo kau tulis? Jadi, jago cak suaro Pak Ustaz ngundang-ngundang kito. Jek, jek. Mano kau suaro kedengaran. Kamu nang kelihatan lewat siko. Tak ado, ya. Ih, panas, oi. Eh, Mang, terus kito nyari di mano pulo ni? Alhamdulillah ketemu. Jek. Oh, Jek. Jek. Oh, ado ni, ane tadi no. No, kan? Aduh. Ketemu, kalu. Jek, oh, ya Allah, lamonyo. Wah, ikan lah dapat. Ah, dapat, Mang. Ai dah. Aku lamo nunggu. Oi, ikan ni. Jelas ikan ni. Lah sadar beda ni. Ya, itu, itu. Kau tu. Serumaknyo, serumaknyo. Iyo, mak lah betemu mungkin lagi digawa urang. Coba, ambekkan air apo ini? Air, sampai pucat tu. Iyo. Pocong anu, pocong ceritanya. Pocong di laman. Oh, baca bismillah dulu. Bismillah dulu. Ya, bulu rambut ku ganggeri. Teko bulu bawah ikan, bulu betis. Kodaknyo lah. Ganggeri. Ya Allah, ya Allah. Cepat lah. Tak lemak aku. Mau saya ayam ini. Tek. Pacak berangkat. Pacak. Hei. Ya Allah, Tek. Azan, azan dulu kita. Eh, di mana rumah itu? Ya. Ya Allah. Ini rumah Beli. Iya, baju. Rumah warna hijau. Rumah warna hijau. Air, lupa. Agak aku tolong, tak tahu aku dah kering, tak lemak juga. Tolong. Air, ah. Eh, bau. Cari, kita ambil air minum dulu, ya. Ngepang kan ini. Iya. Ngepang kan? Ini, jangan, ayo, kau, ngepang ya? Ah, coba mau bayar tak? Kau? Ya, kamu tak, kamu. Mandi wajib. Ya, cepat, sian, kan, di dingin. Kau lali hari Ahad ini, kamu. Ya, Tek, bergetar, Tek, pada minggu ni, Tek. Sian. Ayo. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ya, ya. Anakku. Baik, kamu, baik. Baik, kamu kehilangan anak Enjay tu kan? Iya. Enjay tu gak dapat, Bek. Mak mano dia tu? Mak mano? Saya sampai masih hidup, alhamdulillah. Lagi anak sampai siko. Kamu tu, siapa naik betul, mau Ustaz kejarian cari tadi kan? Iya, Tek, tunggu lah. Iya. Bek, anu, aku buatkan kopi ya. Iya. Iya, Tek, makasih. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Bang, mantap kan? Bawa bae. Hah? Apa nak nunggu orang? Bae, bawa lah. Bawa bae. Nah, dingin lah. Bawa bae. Pacak lah, ya. Oh, satu. Nah, dia bukan, dia apa, bukan. Alah, kalau rumah Ustaz tadi. Tunggu, Bebe. No. Eh, sini, masuk, masuk, masuk. Assalamualaikum, Bebe. Oh, Bek. Pai, pai, anu. Oh, Bek. Yus. Oh, Bek, oh, Bek. Wah, Bek, ikan. Kuat. Oh, masuk, masuk. Minum, minum, minum. Sian. Masuk, masuk. La ilaha illallah, ya. Tat, masuk, Tat, dulu. Iya, iya, pai, pai. Oh, pai, pai. Duduk kan, duduk. Duduk situ, duduk situ. Ah, lemak duduk, ya. Ikan salin kelam aja ni. Kelugasan sian. Situ, situ. Situ. Bukanlah berapa, duduk kan. Baru malam ni kau ada. Alangkah jerinyo dari kau dulu. Iya. Jahat hatinya. Bukan lah, berapa? Tahu, mak tadi, mak tadi. Bukan bek Pak Mang, dek tu. Kau tu balik dari ngaji malam ayo. Sih, kena dijapin lah itu. Ya, nak dijapin dulu, Ustaz. Japin coba, Ustaz. Tak tutup-tutup ke coba, Ustaz, dari yang mak itu ni. Demala keneng, tiga, demala keneng. Demala keneng, tiga. Nah, dah. Ini dulu, Ustaz. Minum, minum. Kalau mujur, mak. Anakku ni sikok ini apa? Bek, dah dapat, kami nak keluar Tegal, ah. Iya, Pak. Keluar. Eh, anu, sana ni baju ni. Pedih nang kau. Iya, sian. Sian lah, iya. Basah ni. Mano? Bagian baknyo. Bek. Oh, Bek. Nah, nak maling kau ni. Iya. Kopi ku tadi kan lupa. Iya. Bek, kita keluar dulu. Kami nunggu di luar, Pak, eh. Keluar kita? Iya, keluar. Baik, baik, baik. Iya. Antarkan aku ingin balik. Iya, iya. Duduk di meter dulu, kan? Iya, baik, baik. Ah. Ya, jarinya ya. Ya, kita nyari. Woi, Ustaz, dilemparkan. Dapat di mana kamu tadi? Berapa jam kita? Aku tadi seorang ngeri di gitu. Di parak mana beton itu. Harus orang nangis, ah. Rasaku capu, antu, ah, kapuk je lah. Nangis, ah. Bak mano, Tat? Kamu lamo nyari tu, ndom selo. Diganggu. Oi, aku betemu duo ekok, rasaku manusio. Siapo tadi? Siapo? Kapuk setan ni rojim. Kamu pacak mak itu jugo. Kamu pacak ngeli anu jugo, Tat? Ik, nes, sedih aku. Aku, Tat, aku nak belajar jugo, Tat. Jadi kami. Aku ni nyesel ni satpam nyago dusun aku, kalu bae nak pindah haluan kan. Kami buat apo? Baha-baha sih. Iyo, buat padepokan. Kamu tu baik bae. Kamu kan tak ado gawe kan? Iyo. Kamu ado gawe. Ado. Satpam itu lah. Kecil. Ketemu pulo punyo anak mak ini. Pak RT lah di luar ni, jangan rusak harapan warga tadi. Nak cantik dulu. Cantik dulu. Maknyo, maknyo kacau, eh. Tadi duo ekok, oi. Duo, bener, Bang. Kurus kering. Duo tu. Biaso gemuk, besar. Iyo. Kalu anak buahnyo tu, tu, ah. Anak buahnyo. Bos itu. Ku bacokan doa, terkecer-kecer belari, oi. Jarang bos itu ngamuk. Datang ni. Hah? Mak mano? Aku dio tu tenang bae. Kamu tu. Anu, kamu telawan. Berarti kamu hebat ni tadi. Mau tigo lawan satu tak pacak aku pacak. Ya itulah kami orang empat ni tak ajari kan. Cak orang tu pula temuta, men tak telawan, eh. Iya. Aku tak acak tak temuta. Kamu lah temuta? Tenang bae, kamu tak ada. Hebat ni berarti ya. Tapi tekecer aku. Kecer. Lari tekecer-kecer, ah. Ngamuk iku. Itu lah datang. Tebintal-bintal odak. Iyo, akan ngeronda. Lah, hilang pulo, Yus, haus kene, Yus. Yus, ayo, sudah, Yus, balik ini, eh. Yus. Sudah, lu. Nyamuk sajo. Iyo, Pak. Iyo, Pak. Oh, oh.